Indlovukazi Loziba okaPhahlana Thebe. Year of birth 1790. Year of death 1862. Lala ngokuthula Mathebe. nguswela uyabuya. Wempamba amajosi ijosi elimnyama eliginya ngisholonwele kulo maqengela wehlangu umthiko wadlenya imthika umthiko wathikaswa ngamathikane kathingane into amehlule abagongodi egiye bethu sele bethu file kanti sikhumba sigoqeki sigoqa lishumi lamadoda engashuphila ngesigoqe uso omnyama wena wavusela abantu ukuhlatshwa kungesumzilikazi wawu ngedwetshwe phumani bo shana amadumphenu ukhulu kuyeza kuyanyenyela waphinde wadla umfo kaNkoloshe wadla usiba lugojela halo lagojela amadoda lagojela amadodana lagojela inyembezi lwasabheka itheku thika wathika sangamathika khithika wele khithi wakhithika amadoda egizile khithi amadoda abeseginile khithi njengehlanga lebusika khithi amadoda eqweqwe khithi wakhithika umkhonto wena lemleli Nkosi yohlanga wayihlenge emakhali